Para sa mga daipa nakakaparehistro kan sa indang mga SIM card, magayon na bareta, hulita basado sa anunsyo kan Palasyo Malacañang, extended ang SIM registration nin 90 dias. Bilog na detalye sa report na ini. Sa aga April 26, huring aldaw na kutakan SIM card registration basado sa RA 11934. Alagad huli sa hababang turnout kan mga nagparehistro, pig-aprobaran mismo ni Presidente Bongbong Marcos ang extension kan SIM registration na madurar ni 90 dias. Buot sabihon, pwede pang magparehistro ang gabos na SIM user sa nasyon hasta Hulyo 25 ngunya na taon. We have identified some of the areas, some of the provinces that have low turnout of registrants. So in the next 90 days, we will be concentrating on some of those islands and some of those communities where we will be deploying more people and more resources. Ang negosyanteng si Jean Ramos, ikinaugma na sambitan ng bareta. Alagad ay na siya naghalat pa ng extension para makaparehistro. Sa tabang kan sa tuyang news team, matrayong po niyang nairehistro ang sa iyang SIM card. We're happy to inform you that you have successfully registered your SIM. Okay na po. Sigun man sa National Telecommunications Commission, hasta sa presente, pira sa nangingenot na problema kan mga SIM user, anda ipiga akong valid ID, askin problema sa signal o koneksyon. An piraman na nagpupurbar, mga minor de edad kung sa insigun sa ahensya, pangaran na sa nakan magurang ang gamiton. Hulita 90 dias o katampad kan tulong bulan ang extension, liwat na nangapudan ang ahensya na seryosohon kan publiko ang pagpaparehistro. We strongly advise the public na to be careful with parting with the personal information po para may rehistro yung mga SIM nila. If maaari sila po mismo mag-input doon sa cellphone. Sa bilog na Pilipinas, nasa labi 80 million pa sana kan 169 million SIM users ang rehistrado na. Kaibanan si Jovel Ubiso, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.